Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Class 7. So we will continue from spherical mirrors. The chapter is light. So what is spherical mirror? The mirror which is having curved and shiny surface, that is known as the spherical mirror. The curved mirror is also known as the spherical mirror. जो curved mirror होते हैं, if this is a mirror, okay, this is the mirror and it is having the shiny surface. See, this mirror is having the curved and shiny surface, then it is the spherical mirror. Now for example, you can see spoon. From the spoon you can see your images. If it is very shiny, that then also known as the spherical mirror. Now see, spherical mirror, it is a section of sphere. You can see that the radius बिल्कुल ये circular form में होता है यार, and see this is the center of curvature, and from here the line is passing called radius r, and this bulging surface is known as the mirror. Now concave, and there are two types of mirror are there. दो types के mirror होते हैं. First one is concave and second one is convex. So first we will talk about the concave mirror. That what is concave mirror? In concave, where the hollow part, like if this is a mirror, if this is the mirror, okay, ये एक जो spherical mirror ये वाला जो है ये concave हो जाएगा, and in this the hollow part means this part will act as the reflector. यहाँ पे जो reflection of light होगी ना, वो यहाँ से होगी, इससे hollow वाले part से होगी. And the inside surface made to be shine. ये कैसे shine करता है? It is by the painting outer surface. इसकी जो outer वाला surface है ना, this surface is painted by the mercury, and on that with the lead oxide, red कलर का फिर lead लगता है. यहाँ पे हम लोगों ने कभी भी डेली लाइफ में देखा हुआ ना, कभी कभी मिरर ब्रेक हो जाता है जब घर पे, तो अगर उसका अंदर पीछे पार्ट में वी आर सीइंग इट इज़ इन रेड कलर, दैट इज़ द रेड lead or lead oxide, and below that is mercury is there, and the image is concave. So concave mirror, when it is hollow from inside, that hollow surface will or inner surface will act as the reflecting surface. And then what is the uses of concave mirror? First uses, concave mirror is generally used as shaving mirror by men and makeup mirror by women. जो हम लोग generally house पे use करते हैं ना for makeup and for the man that we are using for shaving, that is the concave mirror. And it is also used to produce beam of light in car headlight. जो कार में headlights होती है ना scooters में, that is also concave mirror. And in the astronomical telescopes, the concave mirror is used for seeing the heavenly bodies, for seeing the planets that we are using ना, that is the concave. And the dentist the mirror, dentist जो mirror use करते हैं ना for seeing the teeth or inside anything, this is also concave mirror. Now what is convex mirror? Convex mirror, you can see this is a convex mirror, and this is the bulging side, and when the bulging side जो पीछे वाला हिस्सा है, when that is used as the reflecting surface, then it is a convex mirror. And for preparing convex mirror, the bulging surface is made with the जो for convex mirror बनाने के लिए जो ये bulging surface, ये वाला surface जो होता है, this surface is painted with the mercury, and after that lead oxide. यहाँ पे पहले mercury then lead oxide is painted, and this surface, this bulging surface जो उभरा हुआ हिस्सा है, that is the convex mirror. Now so moving further, see, this is the concave mirror. Here this hollow surface is acting as the, and here this convex mirror, this bulging surface is acting as the reflector. See, concave mirror and convex mirror. Now what is the uses of convex mirror? It is a real view imager in vehicles, scooters, motorbikes पे जो होते नहीं है, जो scooters पे और आगे जो ऐसे light लगे रहते हैं, mirrors लगे रहते हैं to see at the back side, that is the convex mirror. And it is used as the reflector in street lights में जो light लगी रहती, जो mirror लगे रहते हैं, that is the convex mirror. And it is also used in the shop and prevent stealing. जो shops में light लगी रहती है, that is the convex mirror. And secondly, we will talk about the lenses. A lens is a transparent medium having spherical structure.
इट इज़ ट्रांसपेरेंट एंड दैट इज़ हैविंग स्पेरिकल स्ट्रक्चर। जो लेंसेज होते हैं ना वो ट्रांसपेरेंट होते हैं, उनका स्ट्रक्चर कैसा होता है, स्पेरिकल फ्रॉम बोथ द साइड्स। लाइक इफ दिस इज अ मिरर, this is called as lens. And in the lenses the light will not reflect back but the rays will pass through it. उसमें से अगर लाइट यहाँ पे सरफेस पे स्ट्राइक कर रही है तो रिफ्लेक्ट नहीं होंगी, इट विल मूव, इट विल पास, यहाँ से वो पास हो जाएंगी एंड जहाँ पे ओरिजिनल पोजीशन से जो आई थी वहाँ पे वो बेंड हो जाएंगे। दिस फिनोमेना ऑफ चेंज इन डायरेक्शन जो और बेंडिंग ऑफ द लाइट फ्रॉम देयर पाथ इन अनदर मीडियम इज नोन एज द रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन बोलते हैं जब लाइट जो होती है अपने पॉइंट से जब होके वो किसी और, लाइक इफ द लाइट इज कमिंग इन दिस डायरेक्शन from the midpoint of the lens, if this is the midpoint of the lens then light will reflect here, it will move into different direction, it will not come back। जब लाइट जब पास होती है तो वो रिफ्लेक्ट होने के बजाय डिफरेंट डायरेक्शन में चली जाती है। दिस इज नोन एज द रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट और द conversion of the light, and there are two types of lenses based on this conversion। ये डायरेक्शन चेंज करने के फिनोमेना पे टू टाइप्स के लेंस होते हैं। फर्स्ट वन इज़ कॉन्वेक्स लेंस एंड सेकेंड वन इज़ कॉनकेव लेंस। और कॉन्वेक्स लेंस को क्या बोलते हैं, कन्वर्जिंग लेंस। व्हाट वी से, कॉन्वेक्स लेंस इज ऑल्सो नोन एज कन्वर्जिंग लेंस। like double con and converge, there are three types of convex lenses. First one is double convex, then biconvex, plano-convex and concavo-convex. In the see the books there, double convex means both the sides are spherical, plano-convex means one side is spherical, one side is plane, and in concavo-convex both the sides are spherical from the same direction. And when the parallel beams of it, this is a image and light will pass from it, okay, if parallel lights are passing from it they will meet at a point, एक पॉइंट पे मीट करके they will scatter in different direction when the light will pass from the convex lens. This is known as the conversion and they will pass from a point focus, जिस point से वो different direction में जाती हैं that point is known as the focus point. Now what is the uses of the, see this is the convex lens. From here the light is passing from a plane direction, then at a point focal they are meeting and again they are converged or dispersed to different direction, and see the point is known as focal plane and we can denote it by F. Now we will talk about the concave. What are the uses of the convex lens? The convex lens is used in making telescope, microscope, in spectacles that we are using ना, जो चश्मे हम लोग लगाते हैं for the power, and in the cameras, in magnifying glasses also we use it, convex lens। जो magnifying glasses होते हैं वो भी convex lens होते हैं। Then we will talk about the concave lens, and in this lens is thinner in the center, means it will become like this, यहाँ पे center पे आके they will become thinner, and this is known as the diverging lens, that it will not meet at a point, अगर if the light beams are passing from it from the midpoint only they will scatter in different directions, so this is known as the diverging lens. In this there are also three types, that is double concave, plano concave and convexo concave. Double concave means both the lines are spherical in the inner direction, and in this one plano concave one is plane and other is concave, and in convexo concave both the in the same direction the lens is converted. Now we will talk about the uses of concave lens. What are the uses? You can see they use the making of spectacles, some convex lens are there, in concave lens there, in making lens of certain telescope कुछ specific, and use in the peep holes in the doors of the hotel room। जो दरवाजे पे हम लोग के घर पे जो डोर के बीचों बीच में एक मिरर होता है ना बाहर देखने के लिए, दैट इज़ द कॉन्केव लेंस पर्टिकुलर टू सी द बिगर इमेज। ये जो कॉन्केव इमेज होता है ना वो बिगर इमेज बनाता है। नाउ वी विल टॉक अबाउट द सनलाइट। द सनलाइट इज़ वाइट कलर और different color, so sunlight is of 7 color, the color of the rainbow is of the color of the sun। वो जब डायरेक्शन पे आती हैं
when we see the color of the rainbow, that is the color of the sun only. So sunlight is not white, it is of 7 colors, and splitting of the white light into 7 color is known as the dispersion of light. जब लाइट का स्प्लिट होता है ना, that is known as the dispersion of the light. So white color splits into 7 different color, that is vibgyor, violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. So now अगेन वी विल टॉक अबाउट द न्यूटन्स कलर डिस्क. यहाँ पे हम लोग न्यूटन कलर डिस्क के बारे में ये स्टडी करेंगे. व्हाट इज़ न्यूटन कलर डिस्क? तो न्यूटन वॉज द फर्स्ट टू इन्वेस्टिगेट दैट लाइट वाइट इज कम्पोज ऑफ 7 कलर. न्यूटन ने सबसे पहले जाना था कि वाइट लाइट जो होती है वो किस कलर की होती है, दैट इज ऑफ 7 कलर्स. एंड ही क्रिएटेड अ सर्कुलर डिस्क. उन्होंने सर्कुलर डिस्क बनाया एंड इट पेंटेड डिफरेंट 7 कलर्स जो है उन्होंने ऐसे पेंट किए. 7 कलर्स उन्होंने ऐसे डिस्क पे पूरा अपना पेंट किए. एंड ऑन अ कार्डबोर्ड ही फिक्स द पैरेलल. द कार्डबोर्ड डिस्क हैव अ स्मॉल पैरेलल डिस्क विद ग्रूव कट इनटू एजेस. उसके बाद उन्होंने ऐसे मशीन पे ऐसे इसको पैरेलल फिट किया एंड अ थिक स्ट्रिंग ही पास थ्रू इट and it can also rotate that wheel, and he attached a handle through that wheel, and when the wheel was rotated with the help of the handle, so the disc also started rotating. and as the speed of rotation, when the का जो सर्कल जो होता है वो इंक्रीज़ हो रहा है, और जब वो ऐसे सर्कल जो डिस्क है वो राउंड डायरेक्शन में घूमना स्टार्ट कर रहा था व्हील से, जब ये सी दिस इज़ द हैंडल, दिस इज़ द डिस्क. और जब इस डिस्क को स्टार्ट रोटेटिंग इन द फास्ट डायरेक्शन, द कलर ऑफ दिस डिस्क चेंज इनटू वाइट. वी कैन नॉट सी द 7 कलर्स और डिफरेंट कलर्स वी कैन नॉट सी. सो दिस वाज द इन्वेंशन ऑफ न्यूटन, दैट इज न्यूटन्स कलर डिस्क.